Dauh kalih sampun ayas, Ida. Daweg kalih sampun ayas, Ida Betara tedun masolah. Nunas krama Ida Betara, mangda sami sida rahayu. Daweg kalih sampun ayas, Ida Betara tedun masolah. Nunas krama Ida Betara, mangda sami sida rahayu. Iya, iya, sing bisa kalilang Sang Hyang Wayu. Iya. Oh, piperaian mameng-mameng ikan langkul diri mandali. Iya, iya, manglayang mipet kumara wonten ing Piomandan. Oh, Bipara, iya. Oh, medhek kelawan Ida Batara Hyang Sinuwun iki. Wah, kula ningali Hyang Sinuwun. Iya, iya. Ijil, ijil, prasawa pengandika. Aduh. Thank you. Om Kasupan sira, Kakang. Sesuka titiang ngiring Ida Hyang Sinuwun niki dados panyeroan. Nénten ja wénten sios niki wantah mirah-mirah. Pimadan I Larung, mangkin sisia ring Ida Hyang Sinuwun. Lincang jegég, lincang dak sakti tungguang sajan dadi panyeroan. Sakéwala yén sing titiang jagi ngena ring ipun. Tan nyenyang lakar manut tangkil, malih melah sané mangkin. Ipun kali titiang ngiring tangkil mangda tangkil. Nggih, jadi maratu. Apang sing nyén ulian ilun ngajak ipun kasép tangkil yang ring Ida Hyang Sinuwun. Lautan-lautan kerian ragan ilo-ilo. Bican kala ri muni, awit awagan iluhé, nyembaka yén kena muga-muga lautan-lautan lo. Saja. Titiang panugraha sampun sayaga natab pamedal. Inggih titiang Ratu. Ayu tenunan pratyaksa maring inggih sira rama mémé kaya mangkin. Inggih titiang nénten purun, nénten purun. Cacat-cacat sira rama mémé kaya mangkin. Sané mangkin titiang jadi Cekak, cekak. Ring ida jaga rumah titiang Ratu. Anu apa sira rama mémé? Maring catus pati waluya kang kayang sang apa sira rama mémé. Sané mangkin nuruhang titiang maring catus pati ida damayang Ratu. Sakadi Sang Hyang Catur Muka, kaluwi Ratu. Ya, nanging apa sira rama mémé maring teleng ing cétra papanjang. Waluya kang kayang sampun sira rama mémé kaya. Sané mangkin yén nirgamayang titiang kaluwi Ratu ring sétra Gandapati. Sakadi Ida Hyang Bhairawi mawibawa pisan anggang Ratu. Mawibawa sira rama mémé. Sayuwakti Ratu aéng pisan yén katonang titiang. Wah, dirasa ya. Yén sétan tonya muang aja-aja dedemit. Natangan purun maring inggih sira rama. Wastu lebah, lebah maring sira rama ya mémé wali. Inggih sayuwakti. Sayuwakti sami sumuyub ring inggih Ratu nénten wénten purun. Inggih Ratu, Ratu Hyang Sinuhun. Aksi, aksi sembah titiang ring ajeng Ratu. Asapunika panjenengan duwene matur. Ini ralung kowe nalika. Mapan sembah sira sampun rama mémé katrima. Enak. Nadang, nadang, nadang itu pepareng kelawan sira rama mémé. Oh, mapan suba kasweca Ida Hyang Lautan, Lautan, Lautan. Ayo, mangkin terus kelawan. Ini ralung kowe nalika. Aduh, lu ralung, gitu, awas dia. Apa né mawinan sira rama mémé? Ngutus sira ralung, apa dak angkil maring sira rama mémé kaya mangkin? Apa né makawinan ira lakar tangkil ring ajeng anak ada karaosan Ida Hyang Sinuhun saking pandang. Inggih, Hyang Sinuhun. Apa né pamintan ira? Inggih Ratu, Ratu Hyang Sinuhun. Napi sané wénten kala titiang percana, durus titiang mangdane sauning. Asapunika kaduan. Sira patih mati. Yan natang mati sira patih mati. Ayu kita natang boleh mawali maring Ida Raja. Jani tut kumpul nampan di Patih Madri. Abang mati, kamu dusun mati. Pesan yang mawali. Ayu tu sumanang saya. Mangke sira rama mémé apika panugrahan maring sira ratu. Ini makuan sira Rama mémé abdi panugrahan maring sira Rama. Guru natanan aji Pudaksa Tegal. Ajian Pudaksa Tegal, kami kini lukis. Enak bujuk kita maring Kahyangan Dalem. Sira Rama mémé antekaken maring. Mapan suba kéto tel paucapan Ida Hyang Sinuhun, iraga tusing bani lakar. Kadang tulak nih, lautan, lautan jalan tuh. Kéngkén bin tadi. Dan langsung menuju ke dalam lautan, lautan. Déwa Ratu Agung. Pangapati déwék ngantenang. Ban kaluihan jagat dini di Kediri Raja. Wah. Halo, Raden Beli Cidut. Gebrasan, gebrasan déwék cainé. Pang sing nyén ulian cai beli nyén lanang remek. Kawibawan jagat ini di Kediri, Dut. Halo, Raden Beli Cidut. Janjang pisan. Rasa lega kenanya beli ini, ini mendingan. Nah, nah, cai saja cara cai tanpa dasar, tanpa ada apa ada unduk kok. Ya, kén, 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 kén. Aduh, yén aliang beli saé dini di duwé pacung, eh. Ban kéngkén beli. Sing ada sami pada. Ban kéngkén beli. Yén nyak jadi sasih kasanga ya, boleh nyak, pasti jero kongko. Yén beli sing kén suluh si banyu berek, cang cacat idah beli cang lén bong ayah, cang bakti ring ada bener suhunan, yén cacat beli cang kadini. Hei. Kéngkén. Yén sing nyén ulian kena beli liang, kena beli lega menyangu. Lo kapan nyén beli bani nyacat déwék cainé, Dut? Kade. Oh, ya udah. Waning parakan duwé sampun napak ring sini. Nyanggra dané Gusti Patih Trikiri Paseban. Ayo turut-turut medal dané Gusti Patih. Wicara sira Rakryan Patih Madri, Naraнаtananda Wani. Inggih, inggih, raris Gusti. Inggih, durus-durus medal, dané Gusti. Terakhir. Nggih, tiang sampun siaga, Gusti. Ratu sigra, sigra, sigra. Di sapunika luar upaya-upaya mangkin terakhir. Inggih, sakadi patut, sakadi baos Gusti, titiang sampun siaga, kacang. Nang terus apa medal, Gusti? Sang Sujana. Mulai besar. Tameng wijang di raja. Paling dija patut taruh tiang sae. Paling dija mangke patut, patut tiang ya. Dirgamayang titiang raris dari urusan. Yo, mari wonten ing catus pata. Nah, ada yen alian yen di catus pata mirip aduh kamu tahu begitu. Mirip celenyet. Yen ring catus pata ruruhan titiang yen kula yen madeg ring catus pata, waluya Ida Sang Hyang Catur Muka yen kadirgamayang titiang kula bukti. Ayo kita muji-muji. Kaya wénten. Titiang purun. Wénten purun titiang kuyati sakadi sapunika kula bukti. Ulian kena iya. Ayah, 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 ikut ayah. Nah, sapuniki kawéntenan ring dalem. Iya, iya, iya. Ares Gusti mah dalem mangkin wénten ayu ajegég apa ayam. Beli, beli, takon, beli, beli. Oke. Anak istri. Dados titiang ngiring dané Gusti Patih pacang tunas ija ring Kahyangan Alam. Dados wénten tengah ring dalu puniki celapan-celapan ring Parahyangan Dalem. Benar, benar, benar. Ngempel-ngempelin, celapan, celapan. Celapan, celapan. Oke, beli tau ya? Beli, beli. Nah. Beli masih beli ditu, masih. Jero, jero. Nah. Anak lanang bagus kenyel. Ya, males aja. Yang pada jadi, cuma kenyang orang-orang awak. Iki ada urusan, urusan sama napi, sama napi. Titiang wantah widyadari. Wonten ari beli nek aluk, nek mana tari. Kena suwala. Ketel pasti tuh. Ratus aku. Raja Pala Hara titiang truna bagus. Kéné jeneng Raja Pala. Ah, kéné nyacat-cat. Aja mana kayak dia apa itu? Oke. Yén kayun makaronan sareng titiang truna bagus wénten iriki maring aja. Merdeka, merdeka, cuma udah dua nih, tuh. Orang-orang asal pesu di pembegalan truna. Ini kita aja. Nah, tuh mula-mula anu, ajak anu. Apa? Man, man, apa, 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 apa? Ada yang menjadi dia, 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 dia. Apa? Iya, nih, suka. Cengkeh tadi, dia datang. Aduh, ini sakala nih. Uduh, uduh, Déwa, anak jegég, anak eboké Déwa. Terus. Apa ana mari meneng Kahyangan Dalem Raja? Mari ada Déwa, ini Kahyangan Dalem, tak ujan sing ada Déwa ini, anak jegég Déwa. Inggih jero, jero anak bagus. Anak raos tiang ané maruk. Ané maruk sumput tiang matur. Anu tatas, cak tatas, anu. Tiang ké cacak tiang dua niki, wantah orang sari bidadari saking loka. Utusan saking swarga loka. Mau bener, Cak. Gusti asal memakai anak kecil, cak kandang, jani. Uduh, wong alas jaya, apa ada suéca? Mari meneng kahyangan. Nah, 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 jero, jero. Apa, ya, Pak? Riki. Kautus olih Hyang Indra, ngayah nyapa iring-iring Kahyangan Dalem, mangkin titiang jagi mawali lakar matakén ring ranu mautang adi. Sapa sira kang dasar? Apa nesta raja? Nah, ané dadi tiang udah ada takon ring ragané. Adi ragané ajak ketemu mai, celapan-celapan ka Kahyangan Dalem. Abuling dija ragané, apa tujuan ragané rauh mriki? Raja. Nurun aja. Nurun, nurun, kayana pati mati. Topeng ucap diri raja. Ah, jero, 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 panda jero tatas kén kawéntenan titiang. Titiang puniki wantah pepatih Tameng Wijang dini di Kediri Raja. Nih, bocah anu napa dan Tameng Wijang dini di Kediri Raja. Terus, terus menang balik. Oh, bener, jelas. Sakéwaning wénten mangkin Gustin titiang taler utusan saking swarga loka, pacang matemu ring Kahyangan Dalem, duaning wénten mangkin anak jegég, ayu, rauh pradnyan, raris mangkin. Sikap langsung. Nah. Sabab beliau berkat nikah. Udah nu mati bang ke Kahyangan Dalem. Sikap maksudnya. Wadah. Nanya aja, playboy ya, beda ramping di luar. Kemana sih? Mendé kerampin gelah. Iya, urusan. Ya, kalau mau nyanyi, kan begitu ada dari konsultasi, kan kita nih. Urusan, urusan. Tapi ayo tadi mesti pakai urusan. Kalau Bobi, lebat banget kamu. Bagus di pada senawang lek. Ida ida anak tiba. Senawang lek. Yang zaman jadi lek apa sih mandi? Harus wanén, harus berani. Kan kena bagus sih, Gus Wani. Kan di wayang aja beli kita, yang saya kita kita aja dia masih. Beli kurang beli udah main lek aja beli ya. Cita, ada orang apa nunggu beli? Apan sira yaya, dan sira menang rasa tresnan. Nah, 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 adi. Duaning dané Gusti Patih, nénten perlu perenahan tresnan. Sing idang, kawan buat buang, beli orang buat tresnan. Gusti. Oh, jangan orang buat tresnan, buat orang buang. Lah, amu kuluan lawan sira. Amun kéngkén cang adi, dua anak dia asa ring adi, kéngkén. Beler pesan kayun beli kéngkén adi, menadi kéngkén. Ada kayun beli tadi. Apa asang mamayu? Sakéwala ada yang tiang bikin beli. Aku ada permintaan sira. Napi, napi dados panglungsur Hyang Putri majeng ring iraga? Durus nika ya. Pamintan ingsun. Sanayane, anakane, Pangeran Prabu Sirangga. Aduh. Ada nggak lagi Mas Bagus? Oh, ada. Cai madi, sing kena ban cai, nyén ané nyajakin cai ngantén. Mai banget, cangker, malah tepuk, cekcek, ada cangker, sing ada nyén ané jani lah kali deh. Bungalan Prabu Raja. Lah, cekcek, ya. Bungalan tedung jagat Kediri Raja, tapi. Mau bener? Dadi orang dong, kesampun jeneng iku sira yayi teknik sampun. Tapi eling-eling perlu Gusti ring pikayun Gusti sané wau, Pak. Terus, terus. Rarung. Rarung anaké bukan aja. Aduh, cedok amat kau bisa sandal lawan sira yayi. Liris aja ragané. Ulah pan kacegékan nyai ini. Sok sing madaya kén Gusti Patih. Dirarung nyai. Oh. Apan begitu, anglarakan sangang aji budak singa. Ban ulian kapisan nyai né dini dijaga kanti ngelar budak setegal. Yén sing nyai ngelar budak setegal sendiri. Ayo, kurang kalian kusuman. Sing pedas, Cai. Nyén kadén Cai nyén jegég. Né pailarung sisian Walunata ané paling jegég mangkawang Cai. Jani cendokan, aku kan mati lawan tau. Sekadi, yén sapuniki kawéntenané. Ampunang panjang lebar, ampunang panjang lebar mabaosan. Durusang, durusang, langsungang puniki kawisésan Palungguh Ibu. Terus, terus. Jak, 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 jak. Jak, jak, jak. Apa nih? Apa mesti kadén kaon lanang sareng istri? Lautan, lautan, lautan. Nah, jak kénten ampun, jak, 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 icuk, jak, jak, icuk, jak kénten ampun, Bang. Wani pun prasangga ring kula Gusti. Nah, nah, udah, nah, sini. Paryanto, Bu, Gusti Paryanto. Ya, Pak, ada begitu. Ke cai nyunan munyi, nak. Nantang, nantang, Ibu. Toleh, toleh, ada saksian larung. Hei, ayo. Biar saja Nyai Perwira sakti saja pranyang. Tahu dah? Gusti Patih kami kerja di Raja Kasih. Apa nak Gusti tuna Paryanto duaning puniki puniki pun apa? Sabar, Lur. Yo, tuna Paryanto marep engkén kaos ida yang Apa mirip kebisaannya ya, Diana? Nah, cetokan, cetokan ini semua edengan kesaktian ya ini. Jadi, ini makin, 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 makin. Napi minab menado sanipun, eh? Sing marayu cocok kepuh. Paksi Raja Ratu. Dalam rumah itu Ratu. Makin bagus. Sebenarnya kita sakit ngarok ini nih. Eh, Nyai, Nyai Warung, kéné kesaktian Nyai, Nyainé bener. Nyai nantang. Menanti Paksi Agung. Paksi Agung, Paksi Raja perhatian Nyai. Ada cedok kawisésan lawan sira. Yén saja Nyai sakti né, ameng-ameng Kediri Raja né, karena Gusti Patih Madrim kada kejadi. Eh, Patih Madrim. Nénén malu nah, lo cai malu cakak, cakak kéné. Hei, apa kita kerja? Apa, apa, apa omongannya? Ada cedek kalau sesat. Lan, lan. Brengsek beliau nyerang, lan. Edeng, edeng, setia aja, nih. Siapa? Lawan ingkang Sang Raja. Nah, kembayane, kembayane. Ini cara cicing ngomong. Cara bunyi. Gitu. Macam ngelepok. Cek wae ada di penadian. Cek angin kelipus banget. Bocor, bocor, anjing, mesti lupa. Eh, Madre, Madre, mana ke bocah? Jani adiang, adiang, kau sisa lah jani. Mapan cai agung dosa kurang pati. Mangkin rarung sing boilenan lakar kepek pati cai. Cekat, cekat. Mumpung, mumpung, Rarung, mumpung. Rarung, mumpung, Rarung. Aduh, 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 kengken. Ayo, yang, yang, yang. Aduh, aduh, yang sinuhun. Sisian duéné sinami sampun ayat tangkil ring ajeng. Durus-durus kelinipun pawon calon mangké sawilang. Duh, sisian sira rama mémé prasama. Gena, geni wasesa wamida sida malu nguang titiang. Suda wedada. Nah, Nyai lo, lo makejang. Lenda leni wasika. Jarang goyang. Beng-bengan jani oke Nyai ini. Aduh, jangan ini kasih model. Waka kena kanan to kali. Rengah kena pewarah-pewarah sira rama ya mémé kaya mangké. Beng-bengan, beng-bengan, mobil Nyai abang pedas, dina Nyai raung dia. Mapan sira rama mémé angeruk ikang jagat Kediri diraja. Pinaka pangwales pidukan daya sira rama mémé. Mapan pelamaran sira nanah Yaratna. Romujuk kita balik dulu. Enak kok kita amun terus dia pun urahan. Mandadi, mandadi kéto ya. Tulung, tulung, tulung sira rama mémé kaya. Ya. Kesian sira rama. Rujuk wong kita pakai kasih. Rujuk sipun kering. Mandadi kita lihat, Pak. Tulung, tulung, tulung sira rama mémé kaya. Oh, coba kita mari, Pak. Enak, enak kita mandadi. Ya. Oh, coba kita balik ke dalam. Khusus sing penugrahan menurut kota. Enak, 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 itu pernah dilihat. Tulung, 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 kita seru, seru ini, seru. Jambahan, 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 buang dai, jambahan. Jengjengen, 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 bagus dai, jengjengen. Ya, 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 ya. Ora kena masih satu. Pemuda kita paling suang-suang. Ruk, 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 ingat jalan ke diri itu. Gua target banyak, Bim. Iya, anu, nih, tadi kamu jadi. Aduh, Paduka Betara Sakti sané malinggih ring Pura Désa. Sira ja panjak drué kayun ngandikang swastiastu, dumugi selamat sadia rahayu, murah rejeki, dan jadi orang kaya raya. Om Swastiastu. Sepana orang sugih. Orang sugih, nah, orang sing. Om, om, om. Hei, hei. Élingang laguné uga, biang, biang, terus, terus, terus. Bau di, bau di. Ada, ada lagi, ada. Nanti, Dek, yang bawa tas nanti dikasih nomor BH-nya ya. Oh, nomor WA, nomor WA. Oh, sama. Yang makacone juga belum bisa cerai. Ngobah. Aduh. Nggih, nah niki adik ngomong siki, Dik. Kasih cang, kasih cang. Polisi banyak di sini. Tunggu 5 menit. Yén sing nang, jangan masih. Dong ordo adané to. Sing aget penontonnya di Bantil ada paling aget. Angat. Kedék maan, mau balik maan, jaran sing. Kedék kita wangci kedék, kedék kana banyol tuh. Sing. Sing kedék kana depukna pergina benyok, lunyut. Ini anu soléh-soléhan kita kawan Li, tepuk tangan buat Bang Li, kuat-kuat nak Bang Li. Sombong. Yang di Pacung sayurnya apa? Sayur hijau. Sayur hijau. Kol. Di Abuan. Patuh. Patuh, kol, kangkung, sayur hijau. Oh. Di Bangli jet matik sayur. Oh, sombong siapa? Eh, jukutnya jet matik nak Bangli. Itu sih. Dadong jangan bisa ya jukut sama jukut apa kayak jukut Mio. Maksud? Jukut Mio. Bakat Mio tuh, Mio amun jukut sama tuh. Eh, bungut si Mio. Miau. Aduh, Gianyar dini baru kita jukut miau. Dan asa bang bungut di aspal itu susu api. Jukut miau. Jukut Bangli ini le jukut Mio. Mio amun jukut sama tuh bungut sama jukut. Yang kita nani. Aduh, makanya di Bangli yang soléh-soléh buburnya kacang hijau. Bubur kacang gini hijau. Mobil ini selem ijo, rubuh selem ini ijo. Dija. Ada dija. Eh, meleset bungut ini dija. Tapi dekut pangan Bangli itu punya dialek banyak. Ya, di kota, oh, nganginang temuku tuh soléh. Di Sulan, bin, iki jelékan. Ah, jadi di kalau semeton Abuan pasti nawang dialek Sulan. Sulan kada jadi langsung. Aduh, apanya lu aja? Maksud sih? Juli jadi. Sulan. Yo, uli Sulan. Sulahan tawang ci. Nggih. Umah bupati uli Sulahan. Benar. Sulahan su. Su. Luih. Luih. Lahan. Lahan tempat. Tongos. Oh. Tongos luih cang betul. Wah. Ija tuh cek luih. Bener suci ini suwe lo. Sudang cang. Wah. Ciuli ja, ciuli ja. Wih, cang eh. Oh. Uli kita mani di Batur, kita mani Songan, bah. Di Songan. Di Songan Batur. Di Songan musim kéngkén ya? Oh, musim hujan Batur begini, Pak. Tapi musim hujan, maksud pertanyaan cang, keadaan di Songan? Keadaan cuma kaja di Songan aman-aman saja. Maksudnya? Hidup si cang 99. Apa tuh? Sia-sia. Dari Songan. Di Songan. Hasil pertanian? Hasil pertanian cuma kaja, lu nyaman nih, ngarang ngerti ada cuma kaja nih hasil pertanian nih, kul ada, bawang ada, suna ada, tabia Maradona. Tabia apa sepak bola, Maradona? Tadi sepak bola Maradona, Maradona ini sing ada buah. Artinya Maradona nih ngarang ngerti aja Sulan nih ngomong aja kaja nih pada len munyi nani. Oh. Tabia Maradona. Bin. Kacang ada, bawang ada, suna ada, tabia ada, jir ada, tipat di kagak kara juang apa dia di mana dilakukan kurenan leban timpal, bah. Ah, liu, liu pemulaan. Wih, pemulaan cuma kaja kacang tuk, bawang tuk, suna tuk, tabia tuk, makejang tuk, tuk. Oh, nyolok sih. Tadi jeruk. Tuk, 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 gitu. Ih, cuma kaja tuk tuh bedik yang cara di ini sedikit bedik, mening ketek. Ih, cuma kaja aketek. Tuk artinya. Oh, gitu kan. Kacang ngetuk, bawang ngetuk, suna tuk, makejang ngetuk, ketuk. Artinya cuma kejang bedik ke bedik gitu. Dan orang jorok cara kajanya nang mula kita bahasannya. Oh, gitu. Benar. Waduh, kudus. Jangan sekarang. Mapan jani kéné, lantas gumi Kediri Raja, bo. Gumi gubruk, Yan. Gerubuk. Gubruk. Semengan gelem. Tengai panas. Mati. Oh, mati. Tengai gelem. Sanja mati. Sanja gelem. Peteng nih mati. Oh, jangan mati. Makejang matinya ajak ayah. Lah jani mapan ada di kecaping sastrané, Pok. Nah. Yén guminé lantas hulu-hala, dija nunas ica. Yén gumi sai uyut. Uyut parlum sing pragat-pragat. Di Pura Désa nunas ica. Di Pura Désa. Yén ada lantas kameranan makejang pemulané, makejang kena tunggra, kena magenep penyakit, dija nunas ica. Kameranan. Kameranan. Di Pura Puseh nunas. Yén jani té lantas cara di Kediri, uuk gumi. Grubug manusané. Dija nunas ica. Pura Dalem nunas ica. Nah, jani mapan suba kéné guminé, oh, pang sing ulian ci, ulian cang dadi kasép penangkilan ring linggih dané, lan jani tangkil. Pati Baskara Magna. Pinaka pangandel-andelé driki ring Puri Kediri Raja. Durus seorang. Nah, Paman, Paman, parekan ati dadua, Paman, inggih titiang Ratu. Secara mandala sarwenda. Liak bang, olah itu. Liak barak, wéh. Mijil maring batu. Delod tongos ini jani. Wapan kopi tongos pada panugrahan Hyang Betara Brahma. Polih kadi panugrahan linggih Ida Betara Brahma. Wapan kopi tongos nanti liak tumpang. Ganti liak tumpang sia. Bos, betul, betul. Somya, somya, kok bisa wali, wali kenal. Nah, yén dadi somya niku dini malinggih ring ati. Ring ati. Nanti gua taruh aku. Anu jiwa kemarin. Matemahan Sang Hyang Brahma ngamong jiwa pakemayan tadi. Liak kuning, boyongan itu. Wéh, liak kuning ini, Bo. Saking watira saka wijilan. Sing ada lian uli kauh wijilan ini, Bo. Apan pitu manah liak tumpang pitu. Pitu dia mresidan dadi liak tumpang pitu. Apan kok pitu wus oleh panugrahan ring Hyang Betara Agung. Sing ada lian Sang Hyang Mahadewa ané mapica panugrahan kén Dewa. Wus pitu mana? Sakéwala. Somya, somya, kok itu wanyang oleh kanal. Ginjal. Pun ngrepeta anjing di ginjal dané Gusti Patih. Oh, nanti gua taruh wahyu. Ah, ngomong jiwa keluaran ini. Dados linggih Ida Betara Mahadewa. Liak ireng, oiwan. Liak selem, woi. Saking udara sapa wijilan. Dong uli kaja tongos diri. Apan putih pohon liak. Dadi Déwa liak tumpang pat. Liak. Mancuwarna. Yéh, léak mancuwarna, wéh. Léak berumbun ini, Bu. Wah, pamijilan itu maring wahyu. Di tengah tongos ini kan. Apan kok kita menanti léak tumbang. Dadi léak tumbang kutus. Apan kok kita wus polih panugrahan ring Hyang Betara Siwa. Polih kantah panugrahan olih Ida Betara Siwa. Wus betul, betul. Oh, jani ngrabéda dah. Somya, somya, begitu maju maring manah. Jani lan somya ada di linggih atin dané Gusti. Tumpuking hati. Menanti Betara Siwa. Wah, ngomong Siwa ke mana? Panugrahan Ida Sang Hyang Siwa. Betapa kenging Hyang Betari Durga. Sing ada lén sané mapija katapak antuk Ida Hyang Betari Durga. Rikala Hyang Betari Durga tedun maring tengah kayangan. Nah, rikala Ida Betari Durga tedun ring pura kayangan. Jujur maring tanah. Ditu Déwa nunas panugrahan ring Betari Werna. Mapan nyidua kanistian luh anarang jana. Wénten api sakit. Ukuran dia ni. Oh, pematan dia ni. Saking nétranipun, Ratu. Oh, matan Brahma Semeru. Ada lantas api teka uli kuping ini. Aduh, madan Brahma Guna Wijaya. Anu geni mijil saking. Yén ada geni mijil saking cangkem ini. Brahma Kalan Tatu. Yo, madan Brahma Kalan Tatu. Anu geni mijil saking laut. Yén pesu api uli bok ini. Waringin Sungsang. Oh, madan Waringin Sungsang. Mapan anu geni mijil saking paduka. Yén ada masih api mijil saking maring cokor makakalihan. Celuluk gunul. Makeprak dadi celuluk gunul. Inggih, sampun-sampun durus, Ratu, alon-alon, Ratu. Titiang pastika jagi ngiring ngambek. Sampun ngiring parama Gusti, Ratu. Durus. Nggih, nah, sugro titiang. Ngiring Gusti nunas ica, riantukan Ida Paduka puniki. Terus, terus, Ratu, Ratu, Ratu. Riantukan puniki. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, alon. Alon-alon, Gusti. Yatno, yatno, Ratu. Iring becik-becik Ratu hamba wikatan angga, Ratu. Pang sida paripurna pamargi Palungguh Ratu, Gusti Patih. Yén neng kéné ati ulat. Dudu prawira. Waminta sih panugrahan ring Sarwa Dewata. Ya, muncul aku mari kanang pun. Watana Iswara Asung Kerta Nugraha. Waduh, waduh. Belum muncul aku balik kanan kaki. Watana. Bangsa. Wah, sulap kali ya balik anak mati. Wah, kayu makan sarwa senjata. Wah, nomor kali ya balik menyurus ya. Wah, itu macam. Wah, itu. Iya, bye bye liak, bye liak, tulung, tulung. Iya, Bang Picu. Wah, suruh paling balik anak sila. Wah, ayo makan naga pas. Wah, nomor kali balik anak itu sila. Wah, iki mata. Wah, iki itu. Iya. Oh, coba aku balik kanan tadi. Oh, Tuhan Wisnu Wasung, oh, dia katut. Iya, kumbang catur. Wani kanang aku pesurupan. Wah, nomor kali paling widura siap. Wah, iki betul. Wah, iki betul. Iya. Bye, bye, bye. Belum, belum. Wah, pandemi keparakan. Betara Siwa Sangkara Wana Nugraha. Ring cening yaksa yaksi kala kali. Wadya metuliak tumpang. Wareng mumbahe ati pasurupan. Wana matanya. Wareng windu resimu. Wah, iki betul. Wah, iki sih. Iya. Mai, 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 liak papan mémé keparan panu. Wapan. Batara Wasung Kartawara Nugraha. Para déwa Sukmana. Lan tuéndak para prasandang bersama. Dumadon, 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 berangkat. Wapareng lawan sira Yayatik. Oke, mundur. Janji ya. Iya, puasa ada panca maha buta birama suara. Iya, buta sarwa buta birama suara. Waduh, ada akan derwala, derwala. Waduh, waduh, juga tadi. Waduh, ngalang-alangi. Waduh, nyakiti. Waduh, ada akan lara rogo kekeringan ri sepekraman. Oleng dening buta. Wasangan. Boy, muan, muan, dewata. Wong ukian tubuh bucari. Ukian kala bucari. Ukian tubuh bucari. Ukian pisan. Rangké malangké. Watak yang salah pertama. Melinggih, melinggih, pura niki, melinggih nggih. Melinggih, melinggih, pura niki. Icén galak, icén galak. Boleh kita nggak ya?